entamye ye kwenda na manyinga okonyora umuntu agunkori gwaka bwangu tari enkoro gocha igas ngene soro bere ensemo uraiga onyora gwaka bwangu umuntu itaminya gatuika na simu kana stigo kwanyora gwaka bwangu lakini umwana akona gokea unagokea wakuminga mwana nara ngoragirinde buya lakini akona gutwara chimbaru ona kiniki kiaba kwa ile rumo no manene mwana urigereria onyora ne ntemi no muragiri ntemi yenye kero taiko babuya na bako endelea kuna korea yagero igwa mariogo kera irwa mariogo obabuya igo cha simbaruga yagero kwamanya kuigwa kagumya kwakorete ngo kuna igo mwana nkora cyari sai ngwa sale asimo no gwakuna iga kwegwa lazima no nyene ndwali ande nyene naru na gwakuna igo kwegwa na ande ganta gwo konya karaka gumi ukuna igo kwegwa kago goko soyo kobako konya nakago nakagomi ona igo essence muje ndwali yanda yendongi nabeko ira ne momura ira no kobako kobe okobe umwisekere nako bokokuri ibone ye bwangere goita asengi to goika komanya ogendete kurwali gendeke nga manyi ngali kanda na manene ndali mwana tumira okuri esiringi njarengo lero gendo beke siringi kiriko miriko ekorwa ekogoka katiari etige sake iriga kode kero siringi karenchi ari ngo siringi kiri twari koleta kwabeka machi liko kwabangusira mwana uri siringi eri igenda kwamanya kunyutariko komya metiga kwareta machi kwakuneka koko egata machi akune koko gwisiringi eri gutuma gukigore ko charari birimbi andeta ko enda ona ndimo andeta kumusibi yake magomogi osomo beno tigwetirende umwana uri manya kwababuya mwamo mo beno osari rikare rero bano mu beno kali ko umwana takali sa goko ndenya gitari agenda banya gitari mbarari abangina mbaro barabane no korora monyore nani munyegita amateka karando ru mwana uyo anamarete nyegitari karando ru mwana uyo mbaro baraba yago tenga timanye tikorora no kindu munyegitari tiganda ari umuntu mungara akomora ru machi kubangira iraini kokora bali nyegitari mbali basi sinda mbali babi na ndere bakani sinda ni bayikwanda bwangu sana baru bangainire bayikwagerera mwana sindani nabo karayi recingaki mwachi murigereria una nago tebi thank you so much episode yiga eto kwanira oboroiro botangani Teresia toeresa ngo ngito jagira cyakere nyamuriro ige ko irurukera oboroiro bw'abana abo kuri umwana aga nande bo irurukera bakabone bituma biri byamukibaru biko irurukera byanda ase nande byakora kibyaba oboroiro bw'umwana aga cyaka ko bimbo mubere obariro babuna litoka litobo ekera bintu nalitoka litobu onde narugo kuna kwanyora nyama yakire kobako onde narugo kuna kwanyora gutoba lakini uchaka kubimba kiaba nkosi yako abaga tebaso se mujanya gitata te bate bankosi yako indagira taiko gwakorete isaine kubo mwana no buriro nyamuriro bwakorete kwamurire umuntu tamanyiti arete ryoga berie aikamerio umwana gusamo ryoga liberie mwana nabago asenge nje buriro buri bwate liberera rire igoro nandi kwamurire ryoga liberera kwaletire mechano bone ge bwenerete umwana uya gwiri ori sunyuntire ako kamera rwiri toke chinkondu chiri toke tai kamera mete ay gwe mario go ngora umwana abebuya oye gwembogeje endere meje yagera umwana bakabebuya enyamuriro bono ngai kurwa enyamuriro kurubuna kolengana ekero buno kuringana ko umwana indagira takuirugite umwana ucyakirite gucyakire ku mwana indagira abange tuwabeire tukonyora abana kwabe ko umwana agabwo sensa mbiri kwaboge to kwamoire ndagira usene orobere kwa ero ngori kwa mutigabo umwana ukora gusenfo awasi ataranyora kenda akoria ataramenta ndo gukona kwa mwakirikiri kwa mwa igiye taribije ebwe nto chenchi akara gwa chenchi ritoka na neri ritobe kariko libe uri babuno uko yiyeka umwana akoreki ali muchenchi na gento kende kogenda kwenda ali umwana go chenchi embogeje mamusori yawutigo umwana kwa mutigirabo umwana lyakonyora akorire kyoteseke kwanyora ubalirire bakurikize sema cya Johnson osokire bakomuntu bano no kubaliro bwasamirira umuntu wata no muntu lakini kere nyamuriro nana be uko umwana wini bagusi na bago ago kubuya na tali ekigyoka okomanyora kara yibulira kwete bwalire ngiyo kwete akendete nayi gobone kera kuga kara manyanga bwirukira abana kitega cya nkubata buri bono boko iruka mu mwange bukikuata ali bandi batabwate kende akibona ngokorandro science yejiga manyanga umwana oyone nenyamurira bwate nabo kumanya science umwana chimpato cyo cyagusunana chimpato chikoba kwanyora nga ukan budi abana mwana kono kumukunanga
ero mata bana bana tukwana na bana chimba kwanyora bana chimba chakire usunana kwanyora mwana chakire utwara bubalire uko monje kumaega kwanyora chakire koyukoka tigwetere abona ucha kwake sa mwana ya menire ninki kwa kwanyora nga torochi manyeti irero mongi no manyete akororero mwana uya gotenge gente kenge ndokete bana squeeze digital kumnyokyo mwana nyagitari mapema basi kuminyaka kwanya gitari nguriko babwangu kuri kwene tikwaba bo igasenge njo kara ereri umungina ndebwensi umwana ne tokata iko kurwari wamakwenda nyagitari yo mwana to munyokinya gitari yakuminyaka bwangu hai kwara mocheke no mungine akira no mama ngikaro bose nonye muirio ndose mungine igara karandiro rangu aya inambende yakabiri ko kwenda nyagitari agenda banyagitari mbarali abangina mbaro barabane no korora monyore nani munyagitari mateka karandiro umwana uyo anamarete nyagitari kinkarandiro umwana uyo mbaro baraba yagotenga timanyiti korora no kindu munyagitari tiganda ali umuntu mungara akomara machi kubangira iraini kokora bali nyagitari mbali basi chisinda mbali bali na nderera bakani sindani bayikwanda bwangu sana baru bangainire bayikwagerera mwana sindani nabo kara ile chingaki mano machi kutisindani eyo no bururi bwo kurwenya muliro okay marwire yabana tigatunya kwandira onsi marwire yabana esamusamu nero samusamu yiye kuri umwana agaiga sintigatigima magoroma ebigotima neba no muntu manana bayikukuri neko nyarikana abana bwatete ni yasi guchanse uko baliere iga bona ga butano bwabo banyerera ko chukunega bwarwa mache biko manye bwarwa mache obotono bwa se chinengo ga nini amache bona liga rusi mache ya mwana licha koligisinya kumwama lakini andete kweko yata ikoraro butukuno mugaso bona abwa akoligerwa mario ga sibeligwe ayanda akera niwe obosara buligwe nawe kera niwe amafuta elinde lyo mwana yangu no basara bonda amene agero uruiri buri bosire ko rume omanya ko kosira ku cyusiko yako ga yon spin ubwate naro okay naro bona geko garuse ko machani ukabe ku rusika otige ni kana bwatigire mechano koma elindanyu elindamu asibeli elinde yakira mafuta inzamzam samsam akara ko achagire ko mwana bwate bintu ga iga ne bigoti na maguruma na magurumatima na manyema ga rutira lende weka mbiriko chanda biri samsamu yarate go chanda rais biri enda no ruwaye biyaye go so ruwaye ose kiyaye twararure samsam uno bururi nandabo goita abana ose abo chanda bura abana sana mwana nonye ndagira nabaratike kuri umwana ole ngoma ne tuna bago kea yako gara akorumwa togendo bwao basi uburwiri bunda ntaminero ntamiye ntamiye kwanda na manyinga okonyora umuntu nkori gwaka bwangu tari enkoro gocha iga ngere soro bere nsemo uraiga onyora gwaka bwangu umuntu itaminya gatukana simu kana stigo kwanyora gwaka bwangu lakini umwana akona gokea unagokea wakuminga mwana nara ngoragirinde buya lakini akona gutwara chimbaru ona kiniki kiaba kwa ile rumo no manene mwana uligereria onyora nentemi no muragiri ntami yenye kero taiko kora taiko babuya na bako endelea kuna korea ya gero igwa mariogo kera irwa mariogo obabuya bona abande batebe nkoro na ngai gwakira nentemi na ngai gwakira nkoro ngai gwakira nentemi ngai gwakira nkoro gwakira nkoro enjereria nkoro ramya ke nkoro gutuome nentemi na begutuma gaige so mwana akarteki so be kurugwe na begutuma boigo na begutuma boigo kuna na boko igunga ke gento nandi kyanye gara iguru gaigo kabisa ne chinguru yema kalemba gasaragire bare to mwana iba musaraga gaiga sentemi yiguru bamubekero barite giasi twachacha eto busara kwa tongeri giasi keria kwake chaiga wake barabara yiga kwa itimu kwa menya kwa giasi keria kwa bekoro kwalenta so busara kwalenta kwa bekoro kwa musisi kile kwa musaragire ikale lakini kwa saraga ngwasira okay eko gara ko saraga tima itingi muchanda kinayo gore obugata taira isi saraga bona lero bakogwa mariogo banyu ayandi bakirwa maguta mariogo yonse pio monje murigereria mungina Teresia ke muntu kemosi na bwate ndotonya kurigereria atwerese ubutaalamu yiga na boigo atugurire iguru ya maruira yiga ekarongo koro mugano yiga nkorunde namba ya simu yo kumurigia murigi gochaga yiga na boige direction na nabo thank you goro Camel Park yoske au nyanguru eskuru maruanga gagwe kanisa mhata guno buoe ni namba ngurwali na boko mwakresi mwese na boko tuma muntu gochaga yiga ekarumu akwando boriro mwana bwate nali anyale wakonyo mwana senchira ya mose yende togenda boriro bwao basi ochiche nando boriro tokoroka nge endwali yanda chindwali chanda achirara kabiri endwali yanda yemo ire ndwali yanda busa
endwari ende ere endwari yande endongi ne endwari yanda talikende gekorekana imekera kwachira ase bicha na manyinga bwata ina kanda manaine ali round Igo koiro mwana baga CT scan. Ekera kwa mwiriro yo banora. Bo kororekana kiri. Ngi gekorekana. Tatika mto kumanyanga bune ndwali yando nyatumanyeti. Onyo tumanyeti nyankwanya ko manyanga imnere. Umwana ukomoira akore ruchitika. Nyagitari ekera ligiria gotenga akanyama getenga liga kalime kalira. Tiga to ende tukatorera gusa tukumira tiata tumubare tumurusi tujigopima. Aye oisa kumira ni asomo ngino mukoraga gotebijaya. Umwana utiga turamo iri ogorira. Turariki na musinyo nto turamoa turariki na mutende tomoe elinde itorego sembokoreki mboke okwa mwana okwa gukabere gatoto ndwali yakoreki yakea oyendera kurali wike gusie ne ndwali yande yengo tebe ndongi ndiko mumure yari kumuriero koboko kobe okorio yaida no koboko kobe egiye guita bwango asenge njobona kuko na kolinga amte na chiko mate koboko kokumo mwana mumura teyo ngakirinde kale wone karongera tabone kare na chimbarume dika yakobera ande sa yeso kuno kwanye na kigeko gato kunyiru kendongi ekoronga wona ina bigo itu mwana eronge tense eronge tabona nse ko so yiti bichari go cha chimbaruga yagera kwamanya kuigwa ka kumnya ko kale taki ono kuno go mwana ko cyari sa insinga ngwa sale asimo no wakuna ga kwa kwasa lazima no nyene ndwali ande nyene naruna wakuna go kwa kwasa nande ganta ko konya karaka gomi okuna ko na kago oko soyo koboko konya nakago nakagomi ona igo essence muje ndwali yanda yendongi nabeko ira ne momura ira ne koboko kobe okobe umuisekere na koboko kuri ibone ye bwangere goita asengi to goika komanya ogendete kurwali gendeke nga manyi ngali kanda na manene ndali mwana tumire okuri igo ndwali yanda chiri type iwe ndwali yanda ne ndwali yanda endongi nande gwate birenga aso mwana mumura no mwana mwiseke etabauti nero etabauti nero ya mumura koboko kwaye okorio mwiseke yabo kokobe yona era mario gai onsi no bwete na boigo oyo gutete kuligi mungino nda bakumurigie amoeresa mungana nyuma tutaramye kyo mwana nyagitari asimurigi mungino nde akoete binga yaya onyo gosinywa sasingino marete gusasende ngosinywa nanje ni maitonde ndate binga kitautura ndaliro mwana oyo ekero gwachire kwa aroriro mwana oyo twamanya konyora yaya tigamuminya kinyagitari na kore open iliya yo manyene kore umane ngania mane ni maita mariogo onyo kore umuntu murongo nyasaye igoko imaka no muntu yo no mwana uyo ogende bakanyagitari ne toka kwa maire guseri yo ri ekire nusu oherese ngo mwana uyo na chanka murwalia akero ntwa murwalia njete ngino mwana lakini ngino mwana nuyo akero na murwali nkamwa yo na ikire lakini karamanya nyagitari kara ino kararo kararora na bego ikere nyona macha era mwana oyo munyagitari amubekera macha muira nando endere kumurwari bado nabo kumuira nyagitari bona nabo kumuira bwerese buna bone getwalinga igo mungina naro retiro mwana gaiga igo no enka abana ngocha bali gaiga bantu kocha bali baleta bana gaiga lakini still ando nyege gozid nabo kwenda nere bakanyagitari nje ngwenda nere bakanyagitari kwa eresa ngaya naro onye nara moire lyogo no enda bandimo no bankabire ngwenda nere bakanyagitari yes akera toko soa otoso no munyagitari ubuli aini ngata banjengi na koro mwana agana liara ko ina vasi kara ikaranse o ikaranse rote benga no ina lingi ko mwana munyagitari tara murwali na mo ili ole kigusi ekena aro china ari ko mo ili ole kigusi ngento gete ona ini mo cheki morolengo mo chando no ri ko boli ndia mo ili pindi kwa mo ete jinsa ile ngakwa mate ile ole kigusi okote jinsa chirindonge ageko koro mwene sa ko after 3 hours chitara era abitu sesi ndani na atabitu sina na aigwe sirapu na baguko ngoko ikote bechinsa chiri wamanya jaita ni 3 hours to 4 munyagitana bakwenda kungangana n'umwana uyu iwo mwana ekero mwana kunyiri ole kegusi after 3 hours na liara tungu sinda lakini before no tono lisinda no na maliogo after 3 hours yokonya liadiusi chinguru cheke ngeli cyakore kyali na ene kero kwa muri nyagitari ubu ata malio ye kegusi oko mwali lyo kwa mwamambya saa 3:30 saa 4 omo ilije kegusi nando chikwanya nandi saa 9 nando omo gusirie kegusi otuko nandi saa 3 chiko ile nyagitari buno likeire anye ko likeire gatatu li ono bako muntu mungaini se chisa kwa kesa chinzi okay otage se chinzi sana bako itomwa twakoro boroiro bwa bwanda mboro bina next eviriri nabo konya ro mwana orwalire osiali eviriri ukomanya guko siali ko mwana eviriri twakamanyira mafuta na iturusi
lakini bona mafuta na iturusa chira abeire busa okuti kuno kwanya aratereri yo koleta mafuta yechinyeni aye bunduki ntwa gatumire baka yengurwe abantu balire mafuta ali kera balire mafuta aya bona njirete yo ramanye umwana bwango ngaki umwana aba bona koleta mafuta yechinyeni aya machi ata ikubwatana na nyali naye byanto special na ata ikubwatana kwa kunie bichara kwa kuno mwana yo ko igo obo chafu se bakandaki natari okukunende ngima aige kerege igura aiga no okukuna yiga ano okumanyiranga omwana nakandaki nabwate nakora nyora bya soirenda omwana ubimbire gukune enda kwa igunga ere enkongu igo koleta mafuta ali nyabwati masini okaberera bosa yes omwana uri mafuta ali asiri asansa mukomurigerie eri ogomubekire ne syringe achie cho fast ekera achire cho macha kurwali omwana torwali omwana ni matara checho ebiriri torwali omwana ni matara checho akarwali omwana ni matara checho yongo kwali aibona kuna kwa muita mana bona uri osi alite biri bicho koleta agasienke aibona kwa muita ekora gwatanganira egente ketabende ngakira achaka kubeko suri etarabere obosi ose goikoganyebere omakobeko obosi okara mwakara first aid yara agenda echo rachire echo egente ketangani bore ntomobeke mokorere ngenje yo achiecho omo akera kwa maire achire echo eri kwa mwakira matari ko igure mbikarte mbiro wanda tukumbusha ndecho akera achire echo bono chaka koleta amachi nyonye matara agenda koleta amachi omusibi tora mali olia komera guchinda nyuma tara koraki otara korebi omusibi obuchafu bule boke kera kwa letro obuchafu uri kwa bekira amachi ne riogo ogusibie kwende limekero montara ba koine kinga kwa kuli ne biri byakateki byaringe plastic eri onambira akana ndo iro uri kabiri iro uri bakakata to komusibi oganyerete chabwiri ogochiecho maeriogo omwana abwene bono mwana science king kumanyango ne biri ya siale omwana na bakora ekunyare kanalere alere lakini ekero montali etendagera aitasi bigo sana amachi gusane turungi ali gusiba umwana uri agukire bibiri nabigo kora na matukata tugusane ali ne bibiri utamanyeti lakini uko na kumimo kiuko na kuba kono kolitoa tumanyeti umwana akirite kinyo kora saguna aso yitenga rero umwana takarari tibya onkonya ni bona ngo ikoro mo bwate ko kumimo kiga akoiguga aboro orira obuge ha waboro maniki uno kyamubwata karache ki umwana kuruka omakumira bana nyagitari umwana ba ko change science pe igagente ketangani okoro kigengelinga ki umwana go ikomaster umwana go type kiyari wekoligere umwana go oyo no oyo kukurwari lazima ngo buli umwana ucinta ekera kora tekere ngakora umwana uya ekera kuri ndagira na kyakuri yagera kwa macha kurwari to basa cha kurwari umwana yo kango ko butagete kibesa ya mwana nkoragira ari buje kawaida kanyi ngorari gamurara bana bari metata ikundiga mara nona abantu abanembara batayikutswetira isi kwanyora kwaga ko mairi yo ko swetira nyatanya kusweti kwamanya yo ngiri ngiri yakorire gas bano ko chipes chibos chegukire mbengi ya so ira somobe kwamanya cha kurwari mwake murwaire bonde bwensipi bisa cha kurwari nyene umwana nyimotara utarabuli science utaramanya mwana ngakikonya koragera utaramanya chinsi cyo mari amate iliyogo chinsa ile ngamo ete ndagira onye mwana tali ete ndagira netoka karwarete ngobetererie ndagira moirongo no enkero uyo manyete tari utamanyete asibe no nerongori agenda ndo mako mubekererio muntu urule kurubesiri yali ochire no mwana ngakyo koro manye umwana wemboro iri kyabwa aka ogo ikomurigereri omanye origererie anya no monu origererie manye muniki kumurige kwa manye afye yo kana kwa kyo mwana uyo lero mbujari na kwa mwana uri ole tuga kwa yo natana lero arombujari sibakwa murante wingingo karaki toko kora kwaro mwana weka chaka kotemeka ngoyo na moroche hapa ni kwa dawa bono ebiriri bigatararuoro kale nko iguna arenge nga mwana oibono reta mache bekariko beke siringime ngikeri kyari basi esiringi njarengo lero gendo beke siringi kiriko miriko ekorwa ekoko kakatiari etige sake iliga kode kero siringi karenchi arengo siringi kiri twari koleta kwabeka mache liko kwabangusira mwana uri siringi eri igenda kwamanya kunyutariko ko myametiga kwaleta mache kwa kuneka koko egata mache akuneka koko igwisiringi eri gutuma ku kigore ko charari biri mbi andeta ko enda ona ndimo andeta ku musibi yake magomo osomo beno tigwetirende umwana uri manya kwa babuya mwamo mo beno osali dikare lero bano mo beno kali ko umwana takali kosa iga kali kukira taiko nara bakora bono gusina abantu bari barire meteyi bono metene mengaye ngokore gas metene mengao ngokore gas kare mafuta bunduki na gatumikire sabana bono mafuta ya ekera ringi gutumekwa
ngokonya aringi rero bona abire busanga banyure kiabire bari bakakinyama cyengurwe twarire kirigento paka wana mbwati inguru binde mbwati inguru tubwati maskani yasi bintu bibya renga mariyo ya all right wakesabu kale akero no ene nyama yemburi yari kuriwa yari kuriwa kwa kunge nyama yemburi muntu akuria akero umuntu ruarite okora kyo rero kiro muntu akuri nyama yemburi rero kunge nyare bakiro muntu ruarire rero nyama yemburi bakora sasa ngise tu abitumiyete mana paka bikaruze mini oisa kesabu no ene baswati bino bantu for example abaswati aba batsinda cyari kugukare wale ko minyoko balete ngombe nyare bino bwate ngombe tali ngombe banyerasa bamuteninza bamwe nyingali ngotera ndelia karaki yaira na borongo rero rakara umuntu no inko amanyi ngo okorere kene no teba ngukukwali era swe ngombe era nane ngo chikukora se akali abeliri naro ukora akali arosiri toko bontali twas naro ukora sa litanga taina ki inchura se ngombe tayo tokonyeke tayo kodara ruse biriri to ende gento kyao ebiriri ninki aso muligererio kuligerere ebibiriri ebi no muntu bwata maisa ndatebe na maisa mabibona osene niembe ndamwe ko gara nkoranga ninda mungite kuchiyabireta lakini nkoena nubiri nabante kero muntu akora agotache omakunda agocha makunda agocha nyina agotacha gusanya nichibege ntakoera ri kwanyora ko kwalindi ali makunda acha aso asire rumubere obo mungaini kurukare ne tuwa mahete tantebe tubunjere mahokoro omware amanyinga obikone na sali bona mbiko basuri gebiriri mbiro gosialero ane biri na mbiro gosialero mbiro okwayego bono ase biriri biga anto baga tere ngekero bituma bya biriri somoleti koma bya ngekero bituma bisomoleti rero sikuisi bituma bikaye bigaruka somoli amale maali ebibiri yakero umuntu abwate nabakwenda nyumba akuntwali ngeko sina matanga for example useke nieke tukamanyiti nkamanyiti kusino ubwate watera kesuri iko na iyo iromete na biriri bantu bangu muntu manyiti togotereka tatereka tasuguri eri ko tinko yoranje endagira yo kankurusio nyetike buna yakorte yaringi asenge njetina maito yotereka toro ngodi onyo kwayera ko kwayera yore bintu ko bidika ka kwanyo muntu atereka ko bintu kwa ya ayerusi ndagira anyari machi kubyo muntu ukobori aye dikora kwana bantu atanga kyarengera menta ne machi atanga ana mente machi abuga kindorera aburi aye ko manyite nga ndatereke tengu mana manya terekete na karama nya baswati aba basinini bakonyora abana no rwari bibiri takubwena aseki ngonyora abana ama tukali aye yo mutenyi ngo korari tako mbiko bwena anelesi oirwe yo gorigereriga onya ko yagera byanya ko mopoisa takando sialira abandi no muntu okoroka tanya okoraki tanya mbiko era paka kukuru boiko bwense bimanya koera anelesi otigira boro achore ke matige acho tigo baraki ane au ngakiora koromanya ngayo umuntu yama natike tawara no mine asta to kopimera asita yuko pimera no musbati obwate periods otara menopause igo nere na kon ngakibono yere ngakiago chagutika kera menopause yere bado tara era bona akoenda akwerua atebe ni ndwarete kera tene ndwarete akinyanchi tobo konyi aende somunya gitari uri okurwari yes na bana tubwato mungina gituchike umbwari nere kusasingiri masita igura akorire okonyire sana ngora arete runda abana nanyora nabo nateba ngaiwa lakini tingo nyara kugwatora lieta asingi njonje tinda akomanya ino koreke no bwata omanyene nyombo kugwatora enje ngora atege step kwanza kora buri nakina maene bana nyare bona nya kumoiwa ekora bana muswati wachire bana akota nyare bona igwete na bwate utabana na igurioka na maene na moigure na bwate nalibona okotege step ya yali nyare bwete report na so mugambi amoliki atokonye abuye sirimbi abanyanguru abantu barangerigwe bakareki tomoto na ngo chikyombo akora tomoto chikyombo no mugambi utote for example ate uyo sita taikwa kana na gento bwango iko akara kwa matebiri ate iko nakotanga na arangiria abantu na bibiri yako nangenge nchugoche basansa iko tukwa nabantu ubwato deri ngana likioro abu munyagitari obegeto munyagitari ready nyagitari ochicha ochekewe nabanyagitari aba bantu bako baleta bali bacheke tikuritangani nabo mayete bwo munyagitari uyo nero umuntu ogoda omatengari sikwa rwaritikwe yes minyoka tokonye namba yo munyagitari uyo yakoreke yaje munyagitari ucho ochengeria abantu kabo ba obeka machi class obatebiwa twera mateni macha yago onjoka ayemanya igo koraki elite mass paper aye kanako so repo
toikoira chinyumba macharia ko na ka obuna renge amda mate kusina marabu na machi na marabu ngakire na machara unjo kaba mabadi kusaba mamwamu anya tubuga TV ona gwate gento gitako bekoro kiko na manyete era na manyete igo ngira lakini ya machara ko kwa marabu che class na ndi class ki akutumia ayebene buna turu ntwara rigiririe mtune biga wancho morigereria mang'anara itonya gukona ngorongoro kigusibu na kire onayo jaji ayo turigirete ayono nayo koranga nore ready ogokonywa gosotete ko twara muchanduku gate kawite nabo iga mang'ana to kwana nguru namba Teresia nako kumwakera muburi ayanda sobo ime zaidi ya listo taika oroire bonde bongamuru okomenu nkoro okomenu kukwa bana aba sibati abakabali anja angaba gotonyeri mwana mabera yako mogonki ekero mwana taji komena ebyanda tubwati type ebyanda biro byo gukuru byanda biro byo komena ne byanda bitogo di wom no di wom biri onya biri na biro na bigo chando mwana igona bogo di wom ebyo go di wom ne bingao ebyanda byo komena ne bingao ande binde byo gukuru ne bingao ebyo gukuru na biragera mogongo soka mogongo ito kunyoka yani mogongo yo bana goteba burunge gera bamanye monta amanye ngomogongo n'ururi tata ngomogongo yo soke neki umugongo nuro gosoka igitengere gosoka ministry mwate kunywa chisota stro to kero kumunyambiri biri nabo uri kurukwa ogosoka kurumagega omachani nando nyukune iga noko bakoira niga omwana imanya iguchire kugundako okorigia karaka no ni anga bune yigo bwateri igo ni ngora egera mine gwali rigeria mario goyo omwana gosoka ende bakanya gitari te munyagitari ngomwana mogongo no karaki no soka to wetirende munyagitari umanya nkiako kora usomanya gukora kwandise ryo ore saini to panic mono ngomwana gukure ya tali goku no no muntu amanenko bali muntu amanenko bali mogongo ngosokore twere sibono komena okwe wane komena ukeka kwa beire omwana itakara omubwate nabo komatonyeria mabera nyinto matonyeria mabera ligyo monta ko elio kare tu akabekeiriri omorobo bwiri sosa kwabekera omwana kwabekerio kamanu kwa muutera lakini bona lero oburabu bwakire okogore sirenji obekera omwana eliogo otabichi sisire okobekera omwana kurumaye kumubekera obabi ngakyo goro kumanya ngomwana ona menire omwana tai kubalira kubalira korokya kubalira andi komubwatete no kumumwe kigo buga tabwati break okona kubuga igo igobana ko igwa magongo ya beire lose igatoga nyochi gosoka nyai okomena gwate type isatu ogotangani na gote okomena ogotangani okomena gokogo okomena burungi kurwa ogokuru toigwete kurwa magongo okomena kwa magongo kuwa gosoka gwate type ga igo muntu nabo korengere ngane byanda kwaro ke byanda bitangani biro byo godiwo ebyanda biro byo godiwo ne byanda biro bibyo komena bona gote yes ne bibinde byo magongo Teresango kibyanda bigo itu byonse ebyanda byo goitwa byo godiwo mubiri digwa mu kawaida kora nyore turoikere side yo kwanya gitari omwana obeiro monene ebyo godiwo muletero mugati mupimeri atrali kende mabipi omo mugati asemuni aje adino ni bibanda mwana bemyaka ebere go chance mwali akagaye bibanda bitatu okomolenda tabasakusibana na amaje plain buoka akole nande none nusosa akoite byanda biri ko biroje akobisoke kurunda buri ko biroje akande cyo akobitbogoro kongorora igwetirende kubakonyora nonyari minyokanya gitari se umukamwana mnakunisira pukaka tainta tereria kwa ngo ito mwana kwebi bisi bitatu pia kole na bago taigokwa mwana ta uko bisi buri batatu bwacha bakonya nyusi nini usaye urwanti kusana ukoria asokyo buchafu ebi ni byo diwo ino goti gwa ebibinde igoko liyo mondo akoeliogo obekera omwana abebuya kale tu akabekera abana linya bugundo neke nyunyunta muno ekeri nyamundo neke nyunyunta muno bigachaka kolimora abana yatoko omwana uri mukira ndogareire mano wana tugatiga tukariye bimario gamangao abatani norete kenyabosine kemagomagia mato osunyunte buya iga obeke nguse osyunchuke nguse ne sirenchi obekera omwana amaji okubekura amaji nguse ne sirenchi obekera omwana nantali ngoko bucha macha anda ose machafu ole to obekera elioge elio beka amaji amasanga nawe gukomubekera ne sirenchi ngasa abuta bwena tikubekuna amaji amasafi obekera omwana
obekere omwana Okay. omwana abebuya ebyande bibone byonsi igo bone bibinde bya kabiri bibinde bya komeni na bigo koraki na bigo konyo omwana neri eliryo komeni okukona agatege osokia omunyambiri biryoria liro lyo kutwegweryo kwabekere omwana iga kwamekafire kwatanya ne nafiki ngusige chanjabe nyetubwati bamba sinchacha lakini bono chanja gusikira kaiga kale to kabikira ka wakaba omwana kwambekera elyo ko lyenya koida limiswe chini yagera omwana lyenya kungusa ako yana kereka mango kora kiriki waso akiri bato twara wasi mone kra kwaro le science chi mwana ngaki mwana no kule akyo we munda kuro ngo krasiki mwana ebinte ngabigwa penya so bina bigwa penya bia bia lazima so mwana utamurinde utamubange tikuru mapenya okay lakini ande mbale bako iburu baki na buya binte bitanya kwa no gukina kwa lero ko kutingo ko ngaina no ni nchikurusa bakasi nya site ngwanja ogukina kwa lero gukina buya iga ikintu gakwera bakina buya kwanyoro muswati riacha akakommente ni uchiro okori family yayo kolire riria go chikonyoro bolito okorire ki wesibiri ne ri okori na gotenga yugo sibia family nyomba okolire omanya korigio bosaro abangina bamo bosaro omena onya tachieti korigio bosaro muswati muronga akorete chiko kwabekira makara libundi liko baigoro lira buchechecheche libuli rio lirosi na bako na komena okwanda tole okonyoro kwa omuswati kwa bana nabo yekera nyolre kera uchikondo yo kabere ngigo chikia mubera tondo borire bonde bumwana marwe nara imaite umwana baito mwancho muligere nara ito kwanira marwe umwana wikira igati maiti ngaye kendengere kwa role science nere kwa role so mwana ogo totaranye kwanira gaiga ebitega rende mwana rukina ebitega okina ko mwana ko ebitega naru buru riri ororeri onya tali oyo bwororeri lero baachire abasibati kwanyora babekere omwana napkin kwata na bwari ryo omwana atakusine napkin mutijere bijanjabe ogenda omwana uri bane ntugerike musambete chisa chiri yako chigotaka ko gakwembe uri kwa chiti kumurusha maite kwikaigo atake kotara no nyoko tara tanda maguru aigore agera akoreke atarebo agera embe mwake yako ali squafu minyete liberera abeko nyakana mwana chebite nenjerende omwana kwa manyora kwa mbwataiga oko chikwari ko endo mwana nyambore kwaere lyo monto iga kwaere lyo omwana kabwende ko iruruki kuga tumiguga nalyo kumanya omwana muchando kyabwate abantu babwata abana barere njerere mbe omwana yagero chigotwara n'ebiteka to kumanya omwana narekere manya turatumie omwana omosekie omonja onjokani mubwate bya wangenjeri bana bakwaere lyo abana barera iga ere yaitire michando fakte so kwenda ukwana igo kwanira ngo konyoru gutara ukonyoru okwana ebinte byonse bas ukonyoru kugutara torero bana ngenche gisegun nekyo omwana to omwana abwente 3 months wachakira kwatera ko mwana kwate plastic kwabike gitamba abwe kai kwatera ko mwana chidaika chinke agarta chiko sa kwa murusio mara nandi kwikira kobokoga kwa muteneni magai gomatena bukumanya mwana oyo no mukongwari ndimo goteni omwana iga kwanya omwana biko kodiki muteneni kwateni wakanyo gwachakira uteni mwana tatagitiko tenena orongeiga mwana mateme ororene kya gora kya gotenna kogo sinywa lete sturi tureka yero lya magoro yo watereke gati teneni omwana igati gabo ko ready ta endo ko cyari akoreki okabere sturi lya matuka na mu sete bakachisogisi kabera matuka abera atatu okanyora omwana uri waka ko uri wakareki wasire ochakire bweka gotenera magorari nze oleta makoko Yesu kuri oruge maragoba leta amaje ubeke suguri heri okara kwa beke mambyo buke mambyo mitamaja kwenda aliga agagiri omwana uri magoro kurunze mutisa sikeriga ageko karakare abangina bakabukire bakuri abana limiri rero nkonyoro limindi kakaro kuri omwana magoro ano bunyasimbo no bunyasimbo imindiyo uchikukururia mwana wana no kumokore yake kumusunguriye ngenje yo mubeke igo agera omwana akoreki abe buya tatwari bitega biri onye mbiri ryororeri onye biri byororeri nabiko bari na kina taruru musini bakabebe bitega okonyoru okwana lende mwana karanyo uri okwana na bika no komanya yetali tangani mwana utankora ngiri ntata no nyuma tararangiri pi nabo komanya buna uchaka bakonye no nebika bato mudga uchaka okwana uchaka bika nabo uchaka komanya umuntu okwana ligente kijya guseke useke kwaro omwana oyo abalero kwanza bali kurangiri tata konyora ngatata tai tadi bana mwabate dadi tono mwana liya chaka kwanyora omwana okurira matuka mange holi gusino mwaka oyo mane mitinsaba mwana no kuvuga igente kitana kuvuga mwana oyo bakacha atwaro mero kardaki rururito toigwete nambe yamo kuriye murwa
no aliese ng'ombe yakabikire sike omunyansi kete bwaki na bwati chinengo ase sike bekire Ewa. obunyansi buli ora to bubeli ora sibye omwana oli namana tukalenga atataneiga ole gusinaja kumamura munwa kukaga kende okonyorora uchakire konya mamura munwa uchakire konya gali bikobaiga ole teli kali mutomo mama mubekere muno yawo jikutanga kana uchake komuno uri komaseke ali senyanta ali bingada mwana uri ta ukora matuko mangatara kwana jaga jirensa kyo mwana konyoro mwana bwate gusena eli yako ibolera negwa kobuturukiare ekenye nkubutukira ko bakerensa andiki abana iguru nonye ni meso mekurunse ko bakiale kobuturukiare lera yabeira abantu basinyire ngaki bakobuturu tabwa experience kisaine tokunyara kobutura okwenda bakasaba nyakitali batebima babuturu advice ene no gote yesabangina nabasacha baligerete babwata abana bake concerning yo kuiburu kumwana paka ka umwana abo muntu wetenera kwanda uchiali ningi omwana bunanyorwa litukolie munanyorwa umwana anyorwa kigima muntu rwende kurabara abo umwana onye tukwama kumurabara abanyagitali yachi kwalingi maito mwana aro koiborwa yanyorekana nonye ukuruma gasa uchire cho natijete utamajya bataka prada gitiguru akara kwaje to komurike litanga kwanya prada kalimbu akusana ni nyagitali yakutu munyagitali ko raba mwana upakabu onya eto kuraba nayo munye no kurabara abo umwana kero kwaligere kwanyorire kwatebye umuntu ndorero umwana uyo tichoro gochicha kurworo gwachaka kumupangira ngakyo komwamaliyo utara bigose muntu naro gocha kulia is late kumbe tanya kumanya nga mwana wa natijete umuntu bana gukora iga imichinero kugenda muntu atatagetio kunura umwana we na bagutigara kabata boko yako atataiti muchinoro ko ndo ko umwana mundago sasuke nga ngwaniri umwana uko ni kai gwasa gwatuma tumye umwana umuntu taiko twara waswasi nga ngakiatuma tumye umwana uyo iga ali umuntu agoteba nga yaya ndorero umwana ngakina inje gose nanyo uyu umwana je ndorero umwana ngakiakarte ngakiare mondorero nonye tarwari tikara mondorerango kwanyora na mwana umuntu ororire byo mwana bakurunya gitari okwanda onyore boniga arunya gitari bijya ayike kaga kumbo mwana na merite obuya yani obuchafu chafu muramerite omo gwale ko bangi na murigerie muntu akwana nga mwana na kiara kana iga na bakungusu nyagitari nkungusa bali lakini bakobika kantu kali kako kora kako pambo karusi kantu kali oroje ko chakosoye buchafu buri bwensi ko chakurume chimyoro kabaga asengo abangi na bayiro umuntu mugongo sayiga tweranse musayiga tweranse umwana utijoko kwanya umwana ukoreke wabeire burungi karabara barabira umwana yaligereri gubuya bona ayo umwana naise kukina nengerendo advice ene ariko ngenda ko ba elia bayiboli bamanye mangana yabantu mcheke ntiyo kanda atenga umwana keranyorigwe tiga bana batebye umungina nga roro umwana ko muntu akire ko roro umwana gusakire gukwanira umwana karando ri umwana muntu urige umwana nekanyobwe kana bora nyoro ubwato umwana lakini utarabwe nekanyobo umwana ire usana matuka manga atabwe netikenyobo ayoroche lakini yotigete osoka rokia butokire okirete kia butogete tomanye tuso umwana aga nyarurira ngo kumubwatero enyarurira ria kabachara ri kabuga umwana ko nyagitari me kubikwe ekabangi gete kange ebes kange siringi yati cheruo gasibere ni ukabwatera nigwa ngegera akonyeke kwanya gwacho kuigu umwana ko nyarurira kabangi na abana baligereria abana tumatumye umwana ayitaka no chali ngenki akora makene ngiya akora mwana ubwasi bukire ngaka umuntu mwana akorigereri buya umwana akoreki arigererigwe agera umwana kinene ngerere ndongo umwana gakorire meti nyebere ige 3 ene umungina bakumanye umwana bakati kutwara gusini ndwari yanda umwana bakati kutwara mayino ye biturera iguru mayino nara komerera iguru amerera umwana umayite nabo montara ko namabere nabaho kanto enda kwa chinyene nabaho kanto itana mbwiri bwana nsiketo kuyo chikomera olika koligererigwa mapema kero mungino yaligerire umwana uyo cyo bakomwe banyore tako botanga mapema tamanye tikotanga ayirere nyari bo mayete gotanga atanga umwana uyo agara konye again igone inere nchira turarinda abana tubakonye bakinire kiwango kirekiya ekero mwana aligerire akaro ko mukaro ngije itari kwa manyanga yaya nonye umwana uyo baboni iganya gitari ngo koraki ngo genda nonye umwana uyo cyari bibiri akara bibigo chamusi abana umwana uri akeni muchando tujabwate bibiri akoreke asialiyo njege ntonda atebengelinga tiga abana babe openi kurua abana na inu abamura baito karua abana uchaso umuntu okora nonye nyokonye ere tamaiti korora umwana atukumanye korora gusukuta gitiarore irera nonye mboya nigichia umwinaro umwana akaranda umwana nanya tumana kekaramba ranta konsemeli umwana
nonye nunda marore umwana urigererigwa omanyunga kyo mwana yakora agokina abakoretera nona Teresia obakonyera abantu nje timbwa nime cyane kandi arigerie sengo sinyina nje timbwa tonde ndari ndayana ke amongino ndo buga etawucyandara ngo mwana we ngakimoro cyo mwana yakora ale mwana we namaleta ile nje ndo cingankonira basi nkonyora ngagente kenkialenge nga ninta byonde nekere nyagitari nkwana bakanyagitari nkwana mu nyagitari akakonya mwancho muligereri kolinginga wisombirie kemo usekende igoro ya maruire abana nabo igo enchera bararwarigu bose barabebuya Teresia no alega iga enamba ya esimi nere ya kurbone Teresia karuba enamba ya esimi sonde bwensi uraga ni ko koligi nabo igo koru nabo kuru no advice bora mondre bago wakire simi omo no ibakara America abate bigoro ya bana ba obairese nandi bo igo yora iga bago cha bona abange mbaroro konyo bakari nabana bako abandi bari bakuru Mombasa atowe kani mwana usisi bibiri Mombasa kuse Nairobi no ndio ko travel ku Nairobi bakaga kuse nakuru bakaga amunda kwa kesi kwa ma advice kwa mutekara akorere keneke mini wali rio ko sengo tomere amate binga ngo toma kusagocha okonyanga no nyali to kigona ko teba nga gutoma utome transport yako ulika ende booking office oyerio karo namba ya wesi 07 28 869 516 irorera nande 07 28 869 516 mwancho muligereria buna kwigure namba ya Teresia nere ino boko mwakira agakonyera mwana gusina boko mwakira iguno ambuga akone no nyari baisiga kimukonya ko mwana yakaramu bwato montora umwana ara iguno ambuga no ambuto ko wakire simiga abeko baraisi yakaramu bwato monto manyetenga nabonko mboli gore aba nabo igo tigatorinda abana baito nyakwigure Teresia tebirenga ki umwana ogomoke ono muntu kwa close eye bwotuko na mugaso ko ligereria ngakia correspond ngakia kuragira ngakia ligereria ngakia bugaiga ebintu byonse pinde bintu bona to ligereria umwana ogo full time atarachi kukina chago tegemea na oda na kwase mwana paka na kare grade 18 umwana no yo nande wikomolende nande wikoligereria chinsemo chonse picho umwana paka chimbwa chiaye asenjere ya Mose ndenda lyo konyoronga gwakonyire umwana ogo asenjere ya Mose ende Teresia aba squeeze into my town onyoranga tomate usenga kina wapi tutabwati na walisa butokwenda igona ande nere biya twara ikyo mwananka once in a while ebwente wekyo mwananka kora nyore to kumikika rangiriyo muibori aicharigirio mwana onye tubwati chinga kia kwa mbara bakumikika ni chigasi bari chigasi yo kalyo rangiriyo muibori achiche na ko rabye town arigirio mwana agotebi umwana ari gana mama njura ndorero umwana ndorero umwana nakiari umwana arwate atarwate kinjura amurigereria muibori taka amuriria kana ngatingo nera ako kango chike umwana nakana ngeri ndiko chintari kanyoreria kabaka kangore ngende na nchenda karanse town nyuno ngende ni ndanyu kende to kora usabana nte tukorese topikia bana pige ndongera na njira uko gingiro ko mwana abana abakanyorirwe ekero umwana anyorirwe ekera amatuko yo chikogingiro ngote abatonge tukiyo umwana yabo yari gutwara lisunya umwana kono gutwara likuba twakora umutinyi gusana yo mabuko umwana okoraki ogingiro abangina barangiruri abangina bari nko yarama abange barangiru bayigwendagera bari babwani kire sanya yabo uri kongire sanje nama nyeno burangite nje nama muri yo otogorera ini moko gamba abanyene umwana mutogorera ngente ndagire tokore no umwana ogetoire twagingiro umwana twakuni anyo musiba twakuni umwana tukitwako twakora anyo musiba tenyore to umwana sobo ongo tebinyare bamusangiye to chikondorera tubange ebintu mongorire ebintu murangorire ebintu nchika nabangina bari korera neragurikia kugura turuga tokende gari tugoikari tugukunia umwana tomurusimbega ntoikogingire roho yonse turusimbega tuche no mwana nane tokogenda turare mambiririe rio bari rigosoka rio mwana akugingire nane mochenere mwana toikonda kugingire mwaso igoro nonye mpaka rero igabana bakingire mwaso igoro abana kwenda ugingire mapema iga saa 3 no mfugo chance ngotagere wingire umwana mamu abo mura okay na mongino ndi ati gache kingira muraba yaba na era kubwa ine nakabwate bwa gosochire bana koloko kache unere ngina mamu mura rero kingire umwana tayo
nyengina tengina makenaro nyengina maketayo mukamuru mwa manaro konye bagosinya na mukamuru manne muisiko na bagocha urubuanya kamati egingira umwana na beko nyarika gakogara mechi anto ba maiso nya yetamanya nabako mogoko n'umwana watoyi umwana aya goro mogoko umwana ugo paka komekiurwe wanje twanja natokora go siri tukuri ale rase mungana yabana enda go subscribe na boigo bole maswali gaiga namba ya Teresia na yore nsaiga na boko mwagere simi iliya go advice ko simoku anera kere gyonse concerning umwana ugo obole ndibu umwana nabwo entekerenge kene aso muntu ndibwensi because igesa kuna kiki ya maana tochia ndale ngore tole topic ende ya kabere enda kurigereria enda go peke notification yago tokocha topic ende banyolenga nole choncho gose nole tayari chenkuru kwa Brian McKnight Egusi Voice.